Scegli chello che vuoi tu, eh? Maglione, felpa, cappiello, tanta cosa, i calzettini. Eh beh. Danne pure 'e cammise, là, ja, tanto è Natale. Allora, prima di spendere assai, so c'è Natale, non so che la cosa bella. Eh, già però prima non spendere Natale è assai. Natale. Oggi noi andiamo a fare nel reparto donne. Ma voi, ah? Poi ma noi andiamo a reparto uomini, ah. Uomini? Eh. E tu che c'hai zicco con gli uomini? Perché vuoi la cammina? Pozzo passare nuova, ma che dove? Ma che ne? Ma anda manco tu qua, te cantano in mano! Ragazzi, vi do qualche consiglio. No, fra veramente ci dovesse qualche felpa, qualche maglietta, qualche maglione, Bellino, però. Tocca una camisa, non lo so. Una felpa. Ma ce ne poche robe, ah. Prego. Mila e Ciro. Sara e Ciro, Sara e Ciro, c'ha sexo mi. Oh, è venuto chi sei? Oh, Eh, chi sei bello, ma chi Questo sei è proprio forte. Ah, ma la taglia è la mia. Questa è la L, questa è la XL. Allora, Pietro, tu che stiamo che sta qua, a me ce le possiamo misurare, sì, Questo è grazie. più bello, mo. Vai va. Pare un pesce. Oh, qua, mamma. Buonasera, posso aiutarvi? No, no, fortunatamente ce la faccio ancora a camminare per ora. Ce, ce la faccio a camminare. Comunque no, noi vorressimo, vorremmo, no, vorremmo, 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 noi vorremmo, vorremmo vedere qualcosa di bello per noi, per le donne, perché noi siamo donne. Venite con me. Venite con me. No, non ci sta. Agnu, No, non ci sta. Non ci sta. Ah, ci sta un euro, un po' che spazio perché sta sempre in mezzo a che Bella roba, Ciro, però non so, ce l'ho misurato perché tengo questa panza, mi piaceva come si fa. Poi va, però a me che lo maglione mi stava buono. No, non ti stava buono. Sì, mi stava buono. Non ti stava bene. Mi stava buono. Neanche ne Ah, scusa. Eh, sì, noi abbiamo visto tante belle cose. Guardate pigliate. Niente. Io sai che sono pigliato. Collano, non ci pigliato niente. No, ma neanche ne io. Cioè, arrivederci. Arrivederci, non ne andiamo. Oh, ma hai capito chi la chi è? Sì, come l'ho già capito? Chissà che s'hanno accattato. ragazzi, veramente non hanno comprato niente. E allora ti hanno fatto pack. Guagno però, almeno stavolta ci avremmo pigliato una maglietta. Ma che abbiamo pigliato un culo, eh, Poi prima va, ne- però, vero, però a me dei magliette mi potevo pigliare. Vai giù, l'ha già pigliata, l'ha già pigliata.